Дона, хьайн мотт Ӏамо, хьайн гӀиллакх ларда, хьайн Ӏадаташ ларда, государство дона обязывает дан хила ас дона. Цундела дона, вай дона, кхин хӀума ца хилчи, Европехь дона, беш ма бай дона, мохь бечу, отец, мать долчу, и дӀадаккха, женщина, мужчина боху дӀадаккха, хӀара дӀадаккха, вай дӀадаккха бохуш дона. Кхин хӀума ца хилчи дона, хӀара дуьнен сийна-цӀера догӀур долуш хилчи дона, и цхьа хӀума бахьана долуш, и цхьа хӀума бахьана долуш, и отец, и мать бохуш дона, дӀа ца доккхуш йолу, и статья бахьана долуш, ша верриге дона ара а ваьлла дона, текхаш вана цига куьг дӀалолуш ву ас. Динехь уггаре чӀогӀа галдаьлла хӀума ду-кх и. Уггаре ца мегаш долу хӀума ду-кх, стаг стаг маре вахар, зуда зудчун маре вахар дона, тӀаккха дона. Кхин хӀума ца хилчи, ас боху, тахана нохчо, чохь Ӏаш волу нохчо вуй, выборашка вахана, кхаьчча волу нохчо дона, цо шен доьзал хьалха, шен хӀусамнана хьалха, ша стаг ца хета цунна, зудчунна ша зуда ца хета. Цундела дона, вай обязательно дона, ша верриге ваха а вахана, ара а ваьлла дона, как никто дона, другой дона, именно мы и кавказские народы, мы должны первым проголосовать, хила. Массарга дӀаала деза дона, ша дона, ша стаг хеташ верг, ша зуда хеташ верг дона, шен кхаьчна везаш волу, шен доьзал тӀеӀаткъина дона.